Non nelitum ladak Rongbarim along puthot nelitum press meet non kedo thu abang la je, particularly thihek pen di la jitu song throk aphan patumi nelitum la press along ba social media along kipupon alamthe kadokave an abangke alanglitum aphan nelitum keropon lason ta do, sitame kele damde, kechok damde ahormu ta penang an alanglitum aphan do pu lasonsi alanglitum ta pini mohet jong ta vanglo. Nelitum alam abang dak song throk atum ta Karbi Rongbarim along nang visit lo. Lasi chingki chethan pakka lo. Nelitum Rongbarim arat kadokave ta dolo. Lapen thu song throk pen ta bang phokep throkkep alanglitum ta dak vanglo, nanghumrilo, nelitum office along alamthe ground reality abang kopi koson ajoine si lason je song throk amen nangklangdun plut ma pen neli abang kopi pusi lahai kadokave alam kaningje ma pu alam abang kachingki neli ta lamklar kadokave ta alangtum along ta non son media along pen badet ta nelitum mohet chingkidunlo, neli ta alanglitum aphan ta diya chohangdunlo. Kechokche kelele do-an sitame chidiya ponsi roi nangpo lo. Pen alanglitum ta nelitum bihek thihek pusitame nelitum aphan ta isi alanglitum la-an asong kethe kasolai atum, alanglitum manpeng kedo atum, alanglitum nelitum aphan ta Rongbarim arat aphan ta nangmatha pen nangkachingki kachethan pon kadokave a-discipline, a-dignity, alanglitum rat kadokave le alanglitum hoi pen le pini arni ke alanglitum ta rat lo, lasi rat pu nangkoklo, alanglitum hoi a-members kadokave alanglitum chevan sitame nelitum aphan nangkachingki lin ta discipline way pen alanglitum arleng ithe atum kaningje ahut alanglitum members atum mane nangningjedun pa-oi pa-ai puson ta alanglitum paningje longle chingki pakka pensi nelitum mane pupu hin hin ta nelitum isi mane chingki pon thu long pakka ma ining abang ingsam thurelo, song throk atum aphan ta. Lapen nelitum ta alanglitum aphan lasi choningridun thulo je Rongbarim along nelitum along ta athe nelitum methang aphan chot kali, la don pharo phli pho arat aphan det chot kalilo, Karbi Anglong border kerai komji aphan lo, pen alanglitum amoto mata Hemprek lapen lahai border kerai kom kadokave isivet lo, common platform, common issue lo alam abangke. Rongbarim issue mane border issue lo. Lasi laso along alanglitum song throk a-leadership atum ta isi a-dignity, isi a-discipline nangchepaklang pon thu abang neli abangke, son abangke, song kejapon atum ta thek serser dolo pu abangsi neli ahin pen ta, neli personally ta neli ta lasi matha pon thiplo. Lapen ke alanglitum nangchingki kadokave ta dak alangli ke junior langle, senior langle pu alam lahai avepin pen, lasi kat lahai nangchingki pon pame long ma nelitum ta ning aklong pensi accept lo lapen nelitum hoi pen kechokche kelele do-an alam nelitum ba neli hoi pen neli kaningje mane nelitum kachingvai alam pulo he ya, seta non abang neli personally si kaningje nangnaklo, seta neli kaningje pon jitu sorkar, dak central government, state government lapen autonomous council ningsi song throk aphan abangke jitu settlement non anta kuri latum tame pa-implement thek pakka kelang le kopusi netum achisovet arong asor le netum le ladak le song throk hoi pen aphan le kopusi netum settlement kipi unpo pu alamthe aputhak alanglitum bikhekkoi laso alamthe aputhak ta nangputikanglo, lasi laso alam abang ta neli kaningje ta kechok damde kele damde do-o tahai po. Seta neli halaso apor ahut laso alam neli kaningje abangke mane song thepik mati, hajar hajar a-cadres do, hajar hajar apini do, laso along song amen pen pu aphan ke netum abangke netum kachothi tang alongle ke asavet ta kepegi aphan ta netum ta matha thu nangkok pu ya si neli abangke lasonsi phot pen akematha, lasi halaso kematha dam abangke neli ta inut monit chotpo. Mane chokchedetlo pusi neliphan, neli methang mata neli chikubirlo. Lapen song throk akorte ingjir do-an aphan tame neli diya chohang thuli thotlo. Diya kachohang ta ini ka-acting thap pu kalilo, ining aklong pensi diya chohanglo. Athe diya kachohang le monit so kemanji ba kopine daji pu kali, ahokpet alamthe abang kopi koson ma pen halaso apor ahut neli kopi kematha pen tong lason kaningje pengne lason do tahai po sitame Rongbarim ajoine, Rongbarim arat ajoine pen border issue ajoine abang neli ke diya kachohang chot kali. Ajat angdeng le damnei an seta neli dampo, kachepabinei ko-an ma seta neli chepabi aphan ta ready lo. pen keklem rap pen nang, neli inutvet arong kali, neli inutvet alongle kali, neli po neli pai det, neli phi det alongle kali ladak, Karbi akhei, Karbi abaha pen alongle lo. Lapen ke alanglitum tame pini nangthan tekang kisuman alam arjumesen arjumesen alanglitum pini nangthan tekanglo, song throk atum ta. Lasi ning arongpik anlo, mane chetong thudet, chingki thudet abang ke kangnek kangni ako nelitum ta la-an sose confident lo. Lasi song throk atum abang ke laso alongle along abang ke involvement zero. Thangta ave. Alanglitum ta nangsi, ne ke nelitum ke patu ave masi confirm longlo.